Da ni gyd yn gytun, dwi'n gobeithio, fod yn enwau llefydd ni yn drysora. Ond mae'r cyhoeddusrwydd mae'r ardal yma wedi gael yn ddiweddar oherwydd yr enw yn hynod o werthfawr. Tudur Owen ydw i, a dwi'n meddwl fod ein enwau llefydd ni yn bwysig am eu bod nhw nid yn unig yn deutha ni lle ydyn ni, ond hefyd falla pwy ydyn ni. Bannau Brycheiniog, the Brecon Beacons. Un enw hynafol ac un fwy diweddar, ond y ddau yn cael ei ddefnyddio gan ni yn ôl ein harferiad. Rwan, mae'r parc cenedlaethol wedi penderfynu mae arferiad nhw fydd defnyddio yr enw gwreiddiol Cymraeg yn unig. A mae'n deg i ddweud fod hynny wedi creu dipyn o gynnwrf, ydyn ni. Felly, dwi wedi dod a ffeindio lloches yma yn hwyn y gair i adrodd yr hanes tu ôl i'r enw. Bannau i ddechrau, lluosog ban ydy hwn, sy'n gallu golygu pen neu ucheldir neu gopa ymysg bethau eraill. Ond yn yr achos yma, mae o yn cyfeirio at gadwyn o fynyddoedd nodedig iawn, bob un a'i enw unigol hudolus, fan gyhyrich, fan fraith, fan nedd, fan dringarth, a'r ycha, a'r mwyaf enwog, pen y fan. Beth am Brycheiniog? Wel, enw ar hen deyrnas ydy Brycheiniog, a mae'n golygu tir neu wlad Brychan. Mae yna gofnod o wlad Brychan mewn cerdd o'r flwyddyn 600. Yndi, mae mor hen â hynny. Brenin o dras Gwyddelig oedd Brychan, a mae'r rhai yn deud fod ei enw yn wreiddiol yn swnio'n debycach i Brocan, sy'n deillio o'r gair broc, sef enw arall ar mochyn daear. Mae eraill yn deud fod o'n gwneud defnydd o'r gair brych, sy'n golygu smotiog fel brychni'r haul, ond yn yr achos yma yn cyfeirio at ddillad y brenin falla. Enw'r deyrnas yma oedd Garth Madryn, a mi oedd o'n cael ei reoli gan y brenin Tewdrig bryd hynny. Mi briododd i ferch o Marchell efo tywysog Gwyddelig o'r enw Anlach. Fe gafon nhw fab, Brychan, a phan mewn amser ddaeth Brychan yn frenin, fe newidiodd yr enw o Garth Madryn i Brycheiniog. Sgwn i faint o gynnwrf nath y penderfyniad yna greu. Ond be am yr enw Saesneg? Wel, mae'r hanner cynta ddigon syml, achos fel sy'n digwydd yn aml, enw Cymraeg wedi ei Saesnig eiddio sgynnon ni'n fan hyn. Mae'r enw Brycheiniog yn mynd yn Brecnoc, sydd mewn amser yn cael ei fyrhau i fod yn Brecon. Mae'r ail hanner, Beacons, chydig bach yn fwy anelwig, achos does dim praw fod tanna'n cael ei cynna ar y mynyddoedd yma i rybuddio am ymosodwyr. Ond mae yna fap o 1729 sy'n nodi pen y fan fel The Fan a Brecnoc Beacon. Mae'n tynnu sylw at y ffaith mae'r fan neu'r mynydd yma ydy'r amlyca, felly'n hawlio'r sylw i gyd, sy'n esbonio'r defnydd o'r gair beacon. Mi fydd pobl yn siŵr o barhau a'i harferion boed hynny'n defnyddio y bannau neu the beacons. Ond y peth pwysig i gofio, dwi'n meddwl, ydy ei fod o'n ddewis. Ac na'n dewis ni ydi o, pobl Cymru. Ydy hanes Brychan wedi helpu chi wneud eich dewis chi? Dwi'n gobeithio wir. Achos mae un o'n cyrff cyhoeddus eisoes wedi gwneud i dewis nhw, a mae dyfodol a phrydferthwch ac enw yr ardal arbennig yma yn ddiogel yn wylo Parc Cenedlaethol Bannau Brycheiniog.